Күндү көрөөччүлэр биэрибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук Иаким Избеков, Уустаах Избеков уонна Сергей Зверев Кыыл Уола үҥкүүлэрин үйэтитиигэ улахан үлэ саҕаланна. Бу туһунан биһиэхэ кэпсии санааларын үллэстэ кэллилэр Татьяна Афанасьевна Гоголева, Хотугу сулус оҕо телерадиоакадемиятын дириэктэрэ, уонна Николай Николаевич Терютин, Саха Республикатын үөрэҕин, култууратын уонна эдэр ыччат балыытыкатын туйгуна үтүө сырданна. Үтүө сырда. Үтүө сырданан. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, биһиги бүгүн барыгытын хомус күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу үлэлии сылдьар үлэбит хайа баҕарар норуот сиэккилэтэ кини культурата буолар. Онон биһиги Сахабыт сирин дьоно дьоллоох дьоммут. Ол курдук Сахабыт сирин олоҥхото аан дойду чыпчаал айымньыта буолбута. Ото мен бу сүүрбэттэн тахса сыл оҕолору кытта дьарыктанан кэллим. Ол курдук биһи бу көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниябыт үтүөтүнэн, кини дьаныардаах коллективын үлэтинэн Хотугу сулус конкурспут сүүрбэкки сыл ыытылынна. Быйыл 23 төгүлүн ыытыллыаҕа. Онно Дьобу Николай Николаевич жюрига Анегина Егоровна Дмитриеваҕа, Ильинаҕа заместитель да быһыытынан, кэлин сылларга наар председатель быһыытынан үлэлээн, бэйэтин күүһүт буолан, мин идея этэн турабын. Хайдах да гынаммыт үҥкүүбүтүн тупсарыахха наада диэн. Биһи жюрибитэр уонна Сима Петровна Толстякова наар куруук үлэлиир. Инньэ гынаммыт дьэ биһи бу Сахабыт сиригэр сыллата аны бу манна болҕомтобутун ууруохпут диэн онно туох үлэбит барыта оҕо туһугар ананар диэммит. Бу Уустаах Избеков уонна Сергей Зверев үҥкүүлэрин эдэр ыччаттан хаҕалаан үөрэтиитин хаҕалыһыппыт диэммит дьэ бу конкурс иһинэн үлэбитин хаҕалаатыбыт. Оттон бу үлэ бу Татьяна Афанасьевна Гоголева алгыстаах артык биириттэн саҕаламмыта. Бу биирини бу барыта уопсайа аҕыс биири таҕыста бүҥкү сайдытыр туһуламмыт. Онон бу туох тэттик санаалыллаан идея идея түмүллэн бу бый ахсынньы түөрт күнүгэр Сергей Зверевка уонна Устаах Избековка анаммыт научнай практическай конференция ыытыллар. Бу конференцията саха үҥкүүтэ үөрэҕирии уонна культура эйгэтигэр Зверев уонна Избеков нэһилиэстибэлэринэн ааттаах. Бу маннаттан бу Хотугу сулус телерадиоакадемия уонна республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ сүрүннүүллэр. Культура министерствота, Культура министерствота үөрэх министерствота бары кыттыһаммыт. Конференция сүрүннүүллэр. Уонна сүрүн идеята диэн бу оҕолору, ыччаттары научнай чинчийэр үлэҕэ сыһыарыы уонна бу икки улуу дьоннорбут ааттарын-суолларын үйэтитии, кинилэр айымньыларын киэҥ эйгэҕэ таһаарыы диэн буолар. Уонна бу үлэни хамнаһы биллэн турар исписэлиистэр халайаллар. Ол курдук холобура Уустаах Избеков нэһилиэстибэтигэр биллэн турар билигин биһи киэҥ туттар киһибит бары таптаан кыталык баһылай диэн Винокуров Василий Павловичпыт. Онно биһи Сахабыт сиригэр бу соҕотох уонна бу бүтүн Сибиир үрдүнэн соҕотох искусствоведение доктора Ангелина Григорьевна Лукина курдук дьоннор кэлэн халайсан ыытыахтара. Ирина Еремеевна Абакумова кыттыахтааҕа ону дьиэтэн дьиэ кэргэнигэр эмиэ түбүктээх буолан билигин Сунтаарга илдьэр уонна биллэн турар биһи киэҥ туттар киһибит Сима Петровна Толстякова бу үлэни хамнаһы олох сүрүннэһэн үлэлээн ыытыахтара. Кэлбит дьоннорго наһаа интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Төһө элбэҕиттэн үҥкүү коллектива кэлиэхтээх? Биһиэхэ онно билигин наукаҕа кытта кэлэллэр була. Онон билана биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеппыт Аммосов аатынан хотугу хотугулуу-илиҥҥи культура сыһыаннаах дьоно Светлана Ивановна Петрова кыттыаҕа, Василий Васильевич Илларионов билин Сунтаардыыр буолан бээтин дьоннорун Ефимова Лена Степановна кэлэн кыттыаҕа. Онуттан биһи үрдээх улахан үчүгэй выставкалары Сунтаар уонна Мэҥэ Хаҥалас улуустара туруораары сылдьаллар. Онон уонна кэлэн кыттар дьоннор кыттыаххытын сөп, кэлэн үөрэниэххитин сөп уонна биһиэнэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сэргэх буоллун диэн теориятын уонна практикатын бииргэ тэҥҥэ тутан ыытыахпыт. Ол курдук кэпсээбит кэпсээбит наука үлэһитэ бэйэтин үлэтин кэпсээн баран, аны сразу практикатын көрдөрөн үөрэтэн иһиэҕэ. Онтукатын интэриэһинэй эбит. Оннук уонна норуот айымньытын дьиэтин сертификатын тутан барыахтара. Оннуттан биллэн турар үөрэх министерствота уонна культура министерствота бу үлэни хамнаһы сүрүннээн, уонна бу эмиэ традиция буоларын хитиспит киһи диэммит баҕарабыт. Бу кэлин сылларга мин бу сүүрбэккэ сылы быһа оҕолорунан республика туох таҥастааҕын, оҕо тугу ыллыырын, тугун күүлүүрүн, тугу олоҥхолуурун барытын көрөн кэлэр киһи быһыытынан бу академия буоларбыт быһыытынан, телевидение буоларбыт быһыытынан урукку өттүгэр холобура дьон нус-тас көрөн олороллор этэ. Иннинэн биһи мастер-класс бөҕөтүн конкурс кэмигэр оҥорор этибит. Билин буола үйэ уларыйан хаалла, төрөппүт оҕотун харбаан ылар, уонна дьэ сүүрэн кэлэн хаһыс нүөмэрий диэн бар. Выступайдамара баран хаалар. Инньэ гынаммыт биһи билигин анаан-минээн эдэр ыччаттар халайааччыларбытыгар үөрэттэхпитинэ эрэ үҥкүүбүт көнүүһүк, кэлин сылларга үҥкүүгэ хайдах эрэ таһым намтаата. Ол ону сөргөхсүтээри үлэлээри гынабыта. Ото бу Чуолаан хахалыытыгар буоллаа дии. Устаах Избеков уонна Кыл уола үҥкүүлэрэ төһө майгыннаһалларый дуу, уратылаахтарый дуу? Дэрэ. Оттон бу бу улуу дьоннорбут айар үлэлэрэ онтон бу бастакы саха үҥкүүтүгэр кылааттар улахан. Ол курдук кинилэр бастакы саха үҥкүүтүн турарбыт дьоннорунан буолаллар. Ото уонна бу Оннуттан үҥкүүлэрэ туох ырытан көрдөххө бу саха үҥкүүтүгэр улахан кылааты киллэрбит уонна бэйэлэр тус-туспа буочардаах, бэйэлэрэ туһунан толкуйдаах уонна талааннаах дьоннор буолаллар. Ото хайа баҕарар үҥкүү киһи ис эйгэтин кытаатыннарар. Хайа баҕарар оҕо тэтимнээх буоллаҕына, кэрэни хатаан истэр уонна хатаан хамсанар буоллаҕына, бу эмиэ бэйэтин улахан тас ис эйгэтин бөҕөргүтэр. Онон кини норуот быһыытынан бэйэтин киэҥ тутбүй бу саамай сөхпүппүт диэн алгыстаах түһүлгэ телевидение радионан буолар кэмигэр сүрдээх эдэр хаастаах эр дьоннор үксүн боппуруоһун эр дьоннор биэрэннэр биһини соһуттулар. Онон дьэ биһиги бу Ксенофон Уткин аатынан уулуссатыгар турар биһиги Россиябыт историятын дьиэтигэр төрдүс чыгыла хаасы да тоҕус чаастан регистрациялана кэлиэххитин сөп. Норуот айымньытын дьиэтин специалистэрэ эһигини көрсүөхтэрэ. Онон бары кыттыан баҕалаахтары күүтэбит. Уонна үрдээх интэриэһинэй үлэ саҕаламмытынан Сахабыт сирин дьонугар үлэҕэ кыттыһын диэн ыҥырабыт.